Hi, bună ziua, ce faci, bej? Już ty rumenești? Dzisiaj żech się przywitał z wami po rumuńsku, bo chciałbym wam pokazać, jak zrobić rumuńskie gołąbki. Troszkę robi się inaczej, bo z kiszonej kapusty są dużo mniejsze. Jak macie ochota, żeby pokazać wam detale, to zapraszam do kuchni. Na początku wam pokażę, co będziecie potrzebować, a będzie to kiszona kapusta w całości, wieprzowina, wołowina, ryż, wędzony boczek, pasata z pomidorów, suszony albo świeży tymianek, liść laurowy, ziele angielskie, pieprz, sól, cebula, no oczywiście czochol, papryka ostro i papryka słodko, no i czego tutaj nie pokazałem, to koncentrat pomidorowy, no i koperku też nie powinno zabraknąć. I jak zwykle szczegółowo lista składników macie na dole w opisie pod filmem, a my z kapusty wycinamy głąb. Kapusty wcześniej ukiszonej nie trzeba gotować, liście są na tyle miękkie, że się nie łamią. Ściągamy teraz listek po listku. Jak widzicie, te liście ze środka są bardzo grube i twarde, także one nie będą nadawać się do zawijania gołąbków, ale ich nie wyrzucamy, będziemy je ciąć tak jak bigos i wykładać nimi właśnie garnek, w który będziemy ważyć nasze gołąbki. Jak w naszych polskich gołąbkach wycinamy z liścia ta głównożyła, gołąbki będą bardzo małe, także z takiego liścia możemy zrobić nawet dwa. Cebula musimy pokroić na takie malutkie wyrfle, czego prawie nigdy nie brakuje w moich filmach, to właśnie czochol. Odkrawamy przód i tył, dajemy rozkarata, wyciągamy z łupiny i tniemy też na takie małe kąski. Zwibla i knobloch możemy odstawić teraz na bok. Będziemy się brać teraz za smażenie. Mi tu zostało troszkę takiego swojskiego tłustego ze szpyrką. Także jak możecie, to zróbcie to właśnie na takim swojskim smalcu. Na średnim ogniu smażymy teraz cebula, aż się ona zeszkli. Dość lepiej mieszając. Jak macie cebula zeszklono, dodajemy teraz czosnku. Czosnek smażymy około 1 minuty. Też uważajcie, żeby cały czas go mieszać, co by nam nie zgorzkniał. Po minucie dodajemy teraz tego surowego ryżu. Cały czas teraz mieszamy, aż nam ten ryż pije troszkę wilgoci, zrobi się taki, jak tutaj mokry. Dodajemy teraz przecieru pomidorowego ze 3 łyżki. I jakby wam to zaczęło przywierać do patelni, podlejcie to troszeczkę wodą. Po pierwsze właśnie, żeby nam się to nie przypoliło, a po drugie zbierecie właśnie tą wodą cały smak z tej patelni. Całość teraz możemy przyprawić lekko solą i pieprzem i odstawić na bok do ostygnięcia. Jakże wcześniej wspominał, moje sarmale będą wieprzowo-wołowe. Do mięsa dodajemy troszeczkę tymianku, przyprawiamy solą i pieprzem. Ta miska z mięsem jest troszeczkę za mało, teraz weźmiemy coś większego i wsypujemy do środka ostygnięty, wcześniej przygotowany ryż. Dodajemy już przyprawione, ale jeszcze nie pomieszane mięso. Teraz wstępnie to wymieszamy. Po wymieszaniu dodajemy papryki słodkiej i troszeczkę papryki ostrej. I całość mieszamy teraz dokładnie, aż nam się wszystko fajnie połączy w jednolitą masę. Na koniec, jak się nie boicie, warto to na pewno troszeczkę przyprawić do smaku. Farsz mamy już gotowy, także bierzemy się teraz za wsad, czyli to, co będzie w garku, żeby nam się te sarmale nie przypoliły do spodu. Będziemy potrzebować wędzony surowy boczek,
Krojemy go na takie małe kawałki. Tej skóry z wędzonego boczku oczywiście nie wyrzucamy. Ona się będzie gotować razem z naszymi gołąbkami. To też odda troszeczkę smaku. Te właśnie liście, co już były za twarde, za grube, żeby zawijać gołąbki, tniemy teraz troszkę grubiej niż bigos. Wyścielimy teraz naszą formę żaroodporną tymi liściami. Dodajemy teraz boczku. Dodajemy przyprawy, takie jak liść laurowy, tymianek, ziele angielskie. Tu taka porada ode mnie, ta wyściółka naturalnie można później zjeść, także jak macie jakieś resztki wuszczu albo coś, możecie złamać ten przepis i też wciepać do środka. Tu wam na szybko pokorza, jak zawinąć właśnie taki gołąbek rumuński. Tu na takiego małego liścia dodałem jedna łyżeczka właśnie tego farszu z jednej i z drugiej strony. Wciskamy liście do środka. Tu wam pokorza zaraz to na szybko jeszcze raz. Tu jeszcze raz łyżeczka farszu. Zawijamy nie za ściśle, bo ryż jeszcze napęcznieje. Wsadzamy liść z jednej i z drugiej strony do środka i możemy układać w naszej brytwance w formie żaroodpornej, w jakimś worku. Gołąbki nasze będą się piekły w piekaroku, także podzielimy je następną warstwą kapusty i boczku i tego, co my dawali wcześniej, żeby po prostu przy wyciąganiu potem one się nam nie zniszczyły. Zalewamy teraz całość pasatą z pomidorów. Tu mam taką jeszcze z kawałkami pomidorów w środku. I tyle samo co pasaty. Będziemy dodawać wody, ale wcześniej sobie to troszeczkę przyprawimy solą i pieprzem. Gołąbki powinny być przykryte całą tą wodą z pasatą, ale ta forma troszeczkę jest za mało, ale to nic nie szkodzi. Przykryjemy to całość kapustą jeszcze. Tak to będzie przykryte przykrywką, także na samej parze one też się ugotują. No, gołąbki mamy pod kapuścianą kołdrą. Przykrywamy całość teraz deklem. Rozgrzewamy piekarnik do 160 stopni, góra-dół. Gołąbki pieczymy teraz 3 godziny. Tak właśnie wyglądają po 3 godzinach. Zobaczcie, wyciągnę je z piekaroka. Wszystko jeszcze bulgocze. Tarmale wy możecie podawać, z czym wam najlepiej pasuje. Mi najlepiej smakują z białym pieczywem. Dodaję tutaj albo kwaśnej śmietonki, albo jogurtu greckiego 10%. Obsypuję to wszystko koperkiem. Jak wam się podobał mój kanał z daniami świata, proszę was o subskrypcja, palec w górę, dzwoneczek i do następnego dania.